Bueno amigo, tengo este carro, es una Acura 2005 y ya tiene disco y freno todo nuevo, pero comenzó a hacer un ruido. Bueno, eso es lo que vamos a checar ahorita, qué es lo que está haciendo el ruido. Bueno amigo, ya lo quité la llanta. Este es el caliper. El caliper lleva dos pistones. Vamos a chequear el pistón del caliper a ver si tiene movimiento, porque estos pistones que lleva acá deberían tener movimiento. Cuando no se mueve, entonces ya está bien pegado, entonces el freno como se pega bien al disco, pues por eso hace ese ruido también. Bueno, pues vamos a quitar el caliper. Bueno, para quitar el caliper se va a necesitar un dado 14 con una matraca. Bueno, empecemos a quitar el caliper. Estamos quitando el caliper, a ver qué es lo que vamos a encontrar aquí, porque ese ruido se escucha bien feo. Este es el caliper, ya salió. Este es el pasta, freno. Estos son los pistones, este y esta. Lleva un movimiento. A veces estos se ponen duro, pero esta sí está bueno. Y vamos a poner más grasa, está un poco seco. Bueno amigos, este siempre debería de tener movimiento, porque si no, ya no lleva así grasa así, aquí, entonces estos se ponen duros, no se mueve, porque esto debería de tener movimiento, entrar y salir. Bueno, vamos a poner más grasa para que esté bien. Esta ya está, ya más se mueve ahorita, porque ya lleva grasa. Eso espero que les guste este video o que les sirva en algo. Vamos a poner otro. Mira esto, como esto está seco, ya no lleva grasa, entonces debería ya llevar grasa para que tenga movimiento esta. Esta ya va a estar bien, ya va a tener movimiento normal. Más.
Bueno, estas ya están, casi ya tiene movimiento normal. Ahorita porque ya le ponemos la grasa. Bueno, vamos a poner el balata de nuevo. Vamos a poner el caliper de regreso. Esta ya tiene el movimiento, mira. Bueno amigos, el caliper ya está de regreso, mira, ya tiene movimiento. Bueno, ahorita ya quedó esto, vamos a poner la llanta. Bueno, ya está amigo. Vamos a ver el otro lado a ver cómo está. Bueno amigo, aquí del otro lado del carro ya lo quitamos el caliper. Como ven, está seco. Pero esta está seco, pero sí ya tenía movimiento normal. Y esta también, mira, pero la que estaba mal, ya le encontramos la falla. Esa laminita que lleva aquí, como esta, a veces se mueve y topa con el disco. Como esta lleva el de arriba, estaba topando con el disco, es por eso hacía el ruido. Bueno, ya lo encontramos la falla. Bueno, esta lo voy a quitar igual para que no haga ruido. Bueno, pero tengo que poner la grasa con esta para que ya no se pone duro más después. Mira, ahora sí más ya lleva movimiento con la grasa. Bueno, esta ya quedó, el parte de arriba.
mira, como que está seco. Esa debería de llevarse grasa adentro, que esté con grasa. Como ahorita ya le saqué el caliper, más mejor hay que ponerlo porque no se pone duro más después. Pero la falla ya lo encontramos, era la lámina que lleva allí con los frenos. Bueno, este amigo ya quedó, ya encontramos la falla. Bueno, hay que poner otra vez el caliper y ya va a estar el carro. Bueno amigo, ya puse el caliper para atrás, el caliper no está pegado, entonces ya le voy a poner la llanta. Y eso espero que les guste este video, o eso espero que les sirva en algo. Pues darle like al video o suscríbanse en mi canal. Le voy a subir el video más cada semana. Bueno, vamos a ver cómo quedó el carro. Bueno amigo, este carro ya quedó. Era una falla muy simple, nada más era la lámina que lleva el freno nada más, y ya quedó el carro. Bueno amigos, eso espero que les guste este video. Ahí los vemos en otro video.